السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar bentahá cúkuriya. Hor hotár fore óile Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zobinor bútore aijja añárar amir Abu Ammar Jununi mehénnotor duara, añárar amir fura Rohingya koumor lidaror mehénnotor duara aijja añára. Yar baade añí Arkanor zobinor bútottu nizor Rohingya koumor azadi edde zulumottú nelibálla buliyóre, Arkanor decólla buliyóre, mehénnot edde kurbani diyóre ar cóhid óiye de báiyain ókkol din asé, tará cúhada ókkolore Allah taalaye kobul gorí louk. Tarare Allah taalaye ala jonnotul Ferdous nosib formouk. Añára fura Rohingya koume, fura 40 lak duniyar moijjé ze honó zagat así, añára honó halotor moijjé Arkanor zobinor moijjé nizor Rohingya koumor azadilla buliyóre cáhadot óiye, itarare honó halotor moijjé forai no fariyum. Ar ítarar maa baf ókkolore, ar ítarar bou boin ókkolore añárattú hár halotor moijjé saiyóre za foribó, ar tarár hañsé Allah taalaye hañsé sófor ata formouk. Yar baade Arkanor zobinor Rohingyar koumor azadi edde decólla buliyóre ziyólor bútore zerún niki báiyain ókkol asé, hoctor moijjé asé, e tarár baf maa ókkolore ar tarár bou fuaindóre sófor ata formouk. Ar tarálla fura koume añára dua goríyum, tarár hañsé muckil edde tokolif ókkol asan ói zagói. Allah taalaye incáallah honó halotor moijjé muckil hoddin hámic kom no rakíbo, Allah taalaye hañsé asan gorí dibo incáallah. Yar baade añí añár nojuwan ókkolor yián onora fúni loiyó. Alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan ókkol ar Arkan Rohingya Salvation Armyr special force ókkol aijja onorar muúntu, fura duniyar muúntu házir óiye de, alhamdulillah, Arkan Rohingya Salvation Armyr operation special force. Alhamdulillah, aijja Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore zulum goijjé de endilla mot bagi e terrorist ókkolore mariyóre lorái ekko solot asé. Alhamdulillah, inor lorái kamiyabi hásil goríyóre aijja añárare kúcir mojlis banabar, alhamdulillah. Ar fura añárar din niki nojuwan bái ókkol asé, inore asé ek zagar moijjé jola óiyore Allah taalaye asé kúcir mojlis banabar de yiánor bentahá cúkuriya, alhamdulillah. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr nojuwan bahádur báiyain, ei hotá yián mone rakíba, aijja añára Arkanor zobinor moijjé añárar Rohingya koumore zulum goijjé de, Rohingya koumore gór bari sára gorí felaiyé de, añárar zibá mot bagi e terror group asé ibáye. Aijja hínor nizor right edde nizor azadi hásil goríbolla buliyóre Rohingya koumor bútottún nojuwan ókkol uriyóre añárar azadi hásil goríbolla buliyóre Allah taala Allaye de asé, añárar nojuwan ókkole diyére, yián beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar ARSAr nojuwan bahádur báiyain, añára honó halotor moiddé himmot no háraiyum. Añárar sáte Allah asé. Allah taala de asé Kuranor moiddé hoó diyé, "وكفى بالله وكيلا." Allah uggwá wokil kafi. Aijja añárare alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalaye zaga zaga hár wokte wokte modot goriyóre, modot diyé alhamdulillah, nusrot ókkol añára faiyí alhamdulillah. Mor nojuwan ókkol, aijja Allah taala de asé añára laidunor lorai goriyóre, Allar nusrot añára dekí alhamdulillah. Allah taalaye keén nusrot gorédde. Añára dilor bútore honó halotor moiddé dor hoó de yián, himmot hoó de yián, honódin no háraiyum incállah. Alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya. Mor bagi terrorist ókkol zedún kuwot loiyóre zeto gañçi aiccé, alhamdulillah, añára de fura duniyare hoó diyé, endilla mor bagi terrorist group ókkol tarare hoó diyé, tuáñra aiyó, añára tuáñrar loi welcome, añára kúci. Alhamdulillah. Añárar loi lorai goittó aiccé. Alhamdulillah, tará de asé duniyattú ahéri rastar moiddé giyói. Ar tará saman ókkol añárare Allah taala de asé fabaiyé. Alhamdulillah. Yián eri nusrot. Endilla fura Arkanor zominor moiddé mor bagi terrorist group, onora yián fúni loiyó. Añárar lorai aijjó cúru. Aijjó cúru. Incállah, Arkanor zominor bútottún añára honó halotor moiddé añára no neliyum, añára cáhadotore loiyum de. Fura koume buzí loiyó. Alhamdulillah, añárar fata nusrot, añárare Allah taalaye dedde, añára de asé, añárar amir Abu Ammar Jununi, fura koumor lidar Abu Ammar Jununi hafizahullar etaat hukumore maniyóre añára así de ótolla. Añára honó halotor moiddé duniya ikule de ikule zai fariyó de, añárar amiror etaatore 19 de 20 no gorí, incállah. Alhamdulillah, añárattú Arkan zominor moiddé zaga zaga añárattú fóuj asé, ek zaga no. Alhamdulillah, añárattú aijja añára kúci mojlis hísabe kaim goijjí, añárattú fúañre lorai soler, alhamdulillah. Fura Arkan zominor moiddé asé Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuj ókkol. Honó halotor moiddé añára no neliyum, incállah. Ar añárar zedún fóuj ókkol asé, yián no táiyo. Arkanor azadi sára de asé, Arkanor zominottú neliyum de. Arkanor mariyóre Arkanor azadi loiyóre neliyum de, yián buzíle, incállah. Yótolla añí fura Rohingya koumore yián zanai didde, onora alem ulama, mastor, daktor, endilla awam ókkol zedún asé, añára mili zuliyóre ei woktor moiddé añárar asé lami zaigói, añárattú ar honó wokto nai. Yótolla añára Rohingya koum, Rohingya koum, Rohingya koum, Amir Abu Ammar Jununi. Zindabad. Añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi. Zindabad. Jan di. Rohingya koumor azadi. Azadi. Loiyóre zai incállah. Alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, añár nojuwan báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation-or nojuwan báiyain ókkol, alhamdulillah, Allah taalaye zendilla gorí niki lorai goráiye añárare zaga zaga, Allah taalaye kamiyabi diye, alhamdulillah, endilla mumkin yó añára mari mari yóre Arkanor zominor moiddé kúci ókkol manaibó, incállah. Allah taalaye de asé añárar hár uggwá nojuwan ókkolore himmot de, bahadurire fúañre rakíyore, Rohingya koumore zulum goijjé inore no fúañraiyore, Arkanor zominor bútore Rohingya koumor azadi hásil goríbolla buliyore fottí uggwá nojuwan báiyainore toufik do ar kobul gorí lo. Te añár hotá eddúr céc gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Añárar muhtaram ustade añárare ze boyan goijjé, añára fura mojlima wala beggúnottún itminan hásil óibo buli añí acá gorir. Ar fura Rohingya koumottún añárar ustador hotá fúniyore itminan hásil óibo buli acá gorir. Ibá uggwá añárar endilla cóksiyot, zibá niki Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullar zemat boniyore, fura zibonoré kurbani diyore, Rohingya koumolla buliyore, Arkanor zominor maze goijja goijjayore, Rohingya koumor azadilla buliyore toiyari táke. Allah taalaye añárar hozrotor hayatore beci lamba gorí douk. Allahumma amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, Allah, Arkanor zominor maze Allah, tor dinor hátir Allah, nizor zindigire wokf gorí félaiye Allah, ya Allah, nizor, ya Rabbal Alamin, gór bari bou fuain cúriyore Allah, tor dinor hátir Allah, zolor bútore añára beggún Allah, ek zagar maze joma ói Allah, mojlisor maze, ya Allah, mojlisor maze Allah, tor hañse añára dua gorir, ya Rabbal Alamin, tui Allah, ya Allah, mojlisor duare Allah, mujahidor duare Allah, forda sára kobul goros Allah. Sobse foila añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, añárar foran ar foran, ya Allah, ibar gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, añárar amir sábor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Añárar amir sábor Allah, fuañti zedún Allah, sáñti kala sáb gunare maf gorí de Allah. Añárar muhaddis sábor gunare maf gorí de Allah. Muhaddis sábor ma bafor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, zetarár hátor maze asé Allah, tarár ma bafor gunare maf gorí de Allah. Tarár gunare maf gorí de Allah. Zetarár hátor maze asé Allah, tarare asanir sáte muamala goríbolla toufik de Allah. Ya Rabbal Alamin, fura Rohingya koumor gunare maf gorí de Allah. Ya Allah, fura Rohingya koumore Allah, Arkanor mosolar maze ettefak óibolla kobul gorí lo Allah. Fura Rohingya koumore Allah, Arkanor mosolar maze Allah, mili zuli ar Allah, Arkanor zominor maze aiyóre ham goríbolla beggúnore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, Arkan Rohingya Salvation Army, añárattú Allah hono goros nai. Zendilla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibattú Allah hono goros nai. Allah, añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibe Allah nizor janore Allah, malore Allah, tor hátor maze bisi félaiye Allah. Ya Allah, ibattú hono maksod nai Allah, endilla uggwá mukhlis Allah, añárar amir, Allah, fura Rohingya koumor lidar Allah, ya Rabbal Alamin, tui ibar mamala asan gorí de Allah, ibare añárar Allah, hátor maze wafes aní de Allah, asanir sáte Allah, ya Allah, ibar hayatore Allah lamba gorí de Allah, ya Allah, ibar juhudore kobul gorí Allah, fura Rohingya koumore Allah, azadir nemot loiyóre malamal gorí de Allah, fura Rohingya koumore azadi nosib forma Allah. Ya Allah, añárar Allah, amir sábor hókor maze, añárar Arkan Rohingya Salvation Army, añárar duare kobul gorí lo Allah. Ya Allah, añárar baf, añárar foranor foran, añárar hero, añárar sogor futule, Kaide Arkan, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar hókor maze, añárar fuaindor duare kobul gorí lo Allah. Añárar Allah, beci beci Allah, amir sábor etaator uore, amir sábor nizamor uore tákiyore, hár ekkán saidor maze Allah, agottún aró mozbut óiyore, mehénnotore barai loi zai faribálla, añára beggúnore Allah beci beci toufik de Allah, añára duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله، تبارك الله.